Күндү доҕоттор, эһиги көрөҕүт уонна истэҕит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сырдат сахалыы подкастын. Бүгүн биэриибитигэр биһиги сахалыы киэргэллэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училище преподавателлара Людмила Федорова уонна Александра Неустроева. Дорооболоруҥ. Дорооболор. Үлэҕит-хамнаскыт туһунан бу биһиги биэриибит иннинэ сырдатаргыт буоллар. Вот биһи бу Дьокуускайдаах художественнай училищеҕа да Петр Петрович Романов аатынан училищеҕа китыынча 12 сыллаах үлэлиибит. Онно киирэн билсибиппит. Мин бэйэм эмиэ училищены бүтэрбитим. Китыынча алта сыллаахха Санкт-Петербурга баран үөрэнэн кэлэн бараммын бүгүн күҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Биһи былаана ювелирдары үөрэтэбит. Художественный металл диэн баар булаали. Биһиэхэ индивидуальнай обучениелаахпыт. Уонна биһиэхэ киирэн баран тохсус класс кэнниттэн эмиэ ылабыт. Түөрт сыл үөрэнэллэр. Сыл үөрэнэннэр худуоһунньук, уһуйааччы буолан тахаллар. Төһө элбэх оҕону үөрэтэҕитий? Бу ыһыл аайы төһө элбэх оҕо? Биир сылга 15 15 оҕо киирэр набор. 18 то есть 18 оҕо киирэр. Хайдах киирэллэр, оннук же бүтэрэллэр. Олох улахан тугу ааһан киирэллэр. Тургутууну ааһан киирэллэр. Сайын өр баҕайы экзамен баҕа туттаран киирэллэр, уруһуйдаан киирэллэр. Талыллыбыт оҕолор үөрэтэртэн үчүгэй буолаani. Онтон көрөөччүлэр үгүстэрэ билэрэ буолуо дии бу художественное училище туһунан даҕаны, устудьуоннарын да туһунан били араас тэрээһиннэргэ баар баар буолааччылар дии. Бу Людмиланы даҕаны элбэхтэ көрөөччү, быыстапкалар да буоллуннар, тоҕо эрэ маннык мастер-класстар дии. Ийэ училищебыт уопсайынан бу Саха сиригэр хаамай бастакы үөрэх кыһата буолар, худуоһунньуктары иитэн таһаарар, уустары иитэн таһаарар бу 1945 сыллаахтан арыллыбыта «Рожденные победой» диэн. Бу сразу сэрии кэнниттэн бу бастакы бастакы наборга сэрииттэн бүтэн кэлбитин уолаттар эдэр уолаттар үөрэнэ киирбиттэрэ. Онно дьин кэпсииллэр билин. Ол иһин ти хаамай билин бу Хахайрын аата таһырдьар Сахайрыгар биллэр-көстөр худуоһунньуктар, уустар, скульптордар, архитектордар барыта бу биһи училищебыт истиэнэтэ таххыбыт дьоннор буолаллар. Иннэ диэтэххинэ сыспатым буолуо. Ол иһин киэҥ баай историялаах үөрэх кыһата буолар буоллахпыт дии. Бүгүҥҥү күҥҥэ дылы бу үлэлээн-хамнаан кэллэ диэбит курдук. Бу киэргэллэри оҥороргутугар эһиги бу учуонайдары, чинчийээччилэри кытта күүскэ үлэлииргиттин биһиги билэбит. Былыргы архыыптары, материаллары иҥ кытта үлэлиигит буолуо дии? 2012 сыллаахха үлэлии кэлиэхпит дьаҥалта бу 2014-тэн иһин үлэлээн саҕалаабыт буолуо. Именно бу дириэктэрбит көҕүлээһининэн Гаврильев Кирилл Петрович кини бу уулаах көмүһү сөргүтүөххэйин диэн, былыргыны сөргүтүөххэйин диэн биһиэхэ холобур оннук сыал-сорук туруорбута задача. Ол иһин 13-14 сыллаахтан саҕаламмыт инник научнай үлэнэн оннук хайысхалаах былыргыны сөргүтэр хайысхалаах үлэһэн саҕалаабыт. Ону били ыллын даҕаны сразу оҥорон киирэн барбаккын була диир эбэһээт үөрэтиэххин наада. Билигин элбэхтик музейдары кытта үлэлэһэбит. Эдэр тухтарбытын кытта Александра Прокопьеваны кытта Денис Петрова кытта уонна инник курдук дьэ. Баһылыс Попова кытта. Ото былыргы материалларга тирэҕирдэххэ сахалыы киэргэллэр төһө элбэх көрүҥнээх буолалларый? Сахалыы киэргэл оттон сахалыы киэргэл арахсар маннык. Билин биһиги үөрэтэн-үөрэтэннэр диэбит курдук били сылтан сыл аайы археологтарбыт хаҥа булумньулары да хаҥа памятник хаҥа памятниктары булан иһэллэр. Ону холобур архаикаҕа киирдилэр. Архаичнай туохха ол онно холобур былыргаттан уопсайынан саха наһаа сөбүлүүр эбит дии. Ытарханы кэтэриин холобур былыргы оҥооххо маннык үстүү тарханы кэтэллиэбит маннык туора тарханы холобур да өргөпчү диэн били туохтары биһилэхтэри оҕоттон эдэриттэн эмэниэр тиийэ кэтэллэр эбит холобур да инник курдук уопсайынан 19 үйэ холобур илин кэбиһэриин бу тугун былыргыга была били бастыҥа да начальник диэн барыта бииргэ барар ону таһынан ити гривналарын да гривна сахалата кылдьыы диэн кылдьыын холор мэй былыргаттан кэлбит ини. туох кэргэр буоллаҕа дии уопсайынан бу Евразия тугар территориятыгар барытыгар ону тэҥэ баһаха иһэригэр эмиэ уопсайынан былыргыттан наһаа маннык биир сиргэ хаалана баран олорботохтор бара кэлэ маннык наар сылдьаллар эбит онон былаана ити былыргы даҕаны туохтарга уҥуохтартан булалларынан холобур оҕуруоларын Венецианскай доҕоруолар бааллар, бу Кытай доҕоруолара бааллар. Арааһынай олох ыраах эттэртэн эмиэ бааллар. Холобур да атыыһыттар диэн дьоннор холобур бу ылсыы, бэрсии, атастаһыы олох былыргаттан баар эбит дии. Оннук этиллэр. Былыргы уонна билиҥҥи киэргэллэри тэҥнээн көрдөххө, төһө улахан уратылыылар баалларый? Хүндэх уже туох да хайдыы баран иһэр баллаада. Киркилэрбит билиҥҥилэр оһуордар иһин олох элбэхтэр, ону таастарбыт олох атын буолуохтара. Онон материал хайдах баарынан маннык кэтээн көрдөххө даҕаны, ол хаҕына даҕаны холобура хайдах материал баарынан оччонон маннык киэргэтэн иһэллэр буолаан. Ол гынан баран хахалыы киэргэллэр сразу биллэллэр. Бile атын омук кэннэринээҕэр биллэллэр дии. Көстө көрөт сразу билэҕин хахалыы. Атын омуктар эмиэ билэллэр сразу. Холобур, тугунан билэҕиний буолуох аха киэргэлин Аха уонна туохтур омук омукка иһин биир дьайар. Холобур ити нууччалар кэлбиттэрин кэннэ нууччалар оһордоруттан эмиэ былин кэбиһэрбитигэр киирэн биэрбит эмиэ баар холобур сабыдыална туохтар ити сибэккилэр туохтара батыыптара ити омук омукка иһин биир дьайар хаһан баҕарар. Омук омуктан биир Син биир киһи киһиттэн көрөн, оо, бу үчүгэй баайбыт маннык оҥостор эбиппин диэн холор. Былыргыга эмиэ оннук туохтууллар балаа дии. Бу олох хахалыны эрэ оҥоруохтаахпын эрэ диэн буолбатах холор. Бэйэ-бэйэлэриттэн уус киһи киһиттэн үөрдэр буоллаа дии. Ол курдук эмиэ былыргыга оннук дьайыы баар. Баар бөҕө буолла оннук көстүү. Уонна атын даҕаны омуктары кытта били тэҥнээн көрдөххүнэ биһиги киэргэллэрбит билиҥҥи кэмҥэ сайдыылаахтар быһыылаах. Ди, Яна. Саамай оттон билигин выставкаларга туохха барытыгар баран кыайан-хотон кэлэбит аҕай дии. Оҕолорбут эмиэ оннук же выпускниктарбыт эмиэ туох баар ситиһиилээх баайдык сылдьаллар. Хаха уустара диэн оттон аан дойдуга аатырдахтара диэн. Бу устудьуоннары кытта уонна уопсайынан үлэҕит-хамнаскыт хайдах барарын туһунан кэпсээтэххэ, аан бастаан бу чинчийээччилэри кытта эһиги үлэлэһэр буоллаххыт дии, материаллары көрөҕүт, онтон салҕыы үлэ хайдах барарый? Уопсайынан, бастаан студент үөрэнэ киирдэҕинэ, били туохтуубут, бастыы арахсан маннык, бастыы курстан саҕалаан, бастыы курска мастерскойдарга баралара сылдьаллар, биһиэхэ хас да хайысха бар. Бу художественный металл диэн биһиэхэ холобур ювелирный искусствоны үөрдэбит, ону таһынан былаана береста диэн бар, реставрация арыллыбыта, саҥа үөрэх, ону таһынан муос бар, да, косторезный мас бар, художественная резьба по дереву диэн уонна Керамика. По керамике эмиэ баар холобур да. Онно киирэн бараннар бастакы курска барытын боруобалаан көрөллөр, онтон дьэ иккис курстан арахсаллар хайысхаларына. Хайысхаларынан арахсаннар бэйэлэрэ боҕо манныкка ювелирныйга холор бастыан сөптөөх оҕолор эмиэ арыый били туох атын оҕус буолаллар. Бэйэлэрэ били туох арый тонкайдык уруһуйдуур да иин туох оҕус оҕолор диир курдук уран тарбахтаах оҕус оҕолор холоннороллор. Онтон дьэ ити археологтара үлэлиибит үрдүк курстарга буолар. Аан бастаан бу бастакы туохханаар основы композиции үөрэннэр, основные законы композиции вот. Мин нар бу эскиз өттүөр эскиз өттүөр үлэлэһэбит идеяларын, туохтарын бу вообще хайдах бэйэлэрин хайдалларыгар уруһуй өттүнэн үлэлиир. Онтон Людмила буллаҕына материалга таһааралларыгар. Ол миэхэ эскизтаабыттарын Людмилаҕа мастерскойга тиийэннэр металлга таһаараллар. Онно бу кини ювелир технолог буолаа дии. Ону булар биһи иккис иин курстан уже мынык тухха уна копия диэн бар булаа дии. Сүргүтээҥҥэ эмиэ копияҕа бу тураҕа тарҕатталын харочка да буолун оннук олороллор. Оннуттан уже үһүс курстар иин мастер-класска уже аччааччылар тэбистэн таһдьааллар. Кинилэр булар бэйэлэрэ эми үөрэтэр булар уһуйааччы буолан тахсаллар булаа дии. Кинини тэҥҥэ дьаннар инник үөрэтэ үөрэнэллэр. Быыстапкаларга үлэлииллэр, холобур ити Якутия мастеровая Ахылаайа кыттабыт уонна атын даҕаны быыстапкаларга онно сылдьаннар выставочнай выставочнай туох эмиэ бэйэтэ эмиэ били туох эмиэ туспа эйгэ онто үөрэнэллэр уонна быыстапкаҕа кытталлар эмиэ кыттан хаалаллар уже студенныы сылдьаллартан бэйэ бэйэбит творческай дьоннор буоламмыт бэйэбит эмиэ холобур быыстапкаларга кыттабыт бэйэбит архетип диэн творческай группалаахпыт. Ону тэҥэ буоллаҕына ассоциация ювелир Арктики диэн тэрийбиппит былырыҥҥыттан. Онно эмиэ холобур үлэ эмиэ үлэлиибит холобур ону көрөннөр эмиэ былырыын быйыл ити холобур улахан быыстапка тэрийдибит сокровищалары кытта бииргэ сокровищаҕа лучшие ювелирные изделия Якутии диэн. Ол онно холобур оҕолор уже улахан маастардары көрөннөр бу эдэр хаҥа тахханар ювелирдары көрөннөр уже бу үөрэнэллэр. Ювелирное искусство өттүнэн холобурда хайдаллар. Ювелирное искусство, ювелирное киэргэл эксклюзивно диэн. Бу маҕаһыыҥҥа биир, маҕаһыын киэн олох атын. Онтон бу быыстапкаҕа турар олох атын буолар. Анаан-минээн быыстапкаҕа холор оҥороллор. Да, маастардар холор ювелир. Ону искусство туга буолар балаа дии, онтон уонна эксклюзивный холор. Онтугун атыыланар да буолар уже атын ханалаах биир биир эрэ оҥоһуллан таххар буолла дии. Онтон маҕаһыыҥҥа уже элбэхтиини билэн оҥороллор поточный массовое производство Киэҥ туохха раҥаҕа таххар буолла дии. Олох атын эмиэ буолар. Вот ол курдук оттон хайдаллар диэххэ сөп холобур ювелирное искусствоҕа үлэлэһэр киһи худуоһунньук бэйэтин үлэтин ханна ууран сөбүй диэн ол бу ол иһин бу сокровищницаҕа ти анаан-минээн туохтара витриналара уота-күөһэ уонна үчүгэйдик харабылланар сир буолан еще баа площадка биһиэхэ холобур атын худуоһунньуктар холобур аһааны курдук хартыыналар иһин холобур ити атын выставочный пространстволар элбэхтэр атын сиргэлэр Дьокуускайбытыгар куоракка оттон именно бу үрүҥ көмүстээн бу бриллианнаах туох кыһыл көмүстээх оҥордоххуна иннэ ити биир площадкалаахпыт. Былыргы киэргэллэри өргүтүүгэ үлэ хайдах барарый? Эһи онно туох ыарахаттары көрсөҕүтүй эбэтэр туох уратылаах буоларый? Били маннык материалларга эҥин киирбит хаһыылар иин түмүктэринэн маннык бачча-бачча били кээмэйдээх иин буолар диэн онон били сигэнэн үлэлиигит дуо эбэтэр хайдах барарый? Онно сүрдээх интэриэһинэй инчэйдэххэ былыргылар олох үрдүк таһымнаах олох уустар буолуохтара эбит. Ону көрөн оҕолор даҕаны сөҕөллөр, бэйэбит даҕаны сөҕөбүт. Онно бу технология өттүнэн элбэҕи билэҕин, үөрэтэҕин, боруобалаан көрөҕүн. Онно бу туохха биһиэхэ утары бараннар бу музейдарбытыгар киирэммит размер ылан, үлэлээн, уруһуйдаан, син биир барыта туох барыта уруһуйтан хаалар. Онтон хаҕалыыбыт. Бу точнай размердары таһааран оннук интэриэһинэй баҕайы буолааччы. Холобура бу ыҥыыр оҥорорбутугар эмиэ интэриэһинэй баҕайы Туохпутугар өссө начальник оҥоро сылдьыбыппыт били киинэбитигэр дии. Бастыҥа. Бастыҥа. Кэрэни көрбүккэ. Онно мин интэриэһинэй баҕайы этэ. Ханан хайдах кэтиллэрэ, онтон кэлин оҕуруотун иһин тиһэн бараммыт эмиэ бу кэннигэр иилиллибэт эбит, иннигэр иилиллэр эбит диэн итинник кыралаан маннык этэргэ дылы бэйэбит өйдүүр топпутугар открытиелар эмиэ оҥорон таһаарабыт. Бу хайдах оҥорбуттарый эбит диэн да? Олор. Толкуйда. Дьикти баай буолааччы уонна бэйэлэрэ эмиэ били хороҕор бэйэтэ хайда эрэ хайыыр курдук буолааччы дии нууччалыы эттэххэ били Это хахылы да этитэр диэбит курдук. Хайдах таххахтааҕын били хороҕор хаппырыстыыр курдук хороҕор таххан баалдаҕын олох бэйэтэ көстөн иһэр барыта диэбит курдук материалын да көстөр. Ону холу былыргы баар материалгын билиин билиҥҥи маҕаһыыннартан булааларга эмиэ ыарахан баҕайы. Ити холобур ити бастыҥаны оҥорбутур ити начальник бастыҥа бэйэтин оригинала туох Германия музейыгар билин турар. Ол ол хаартыскаларынан уонна ол Германия музейдарын кытта эмиэ быынханнар кытта сибээстэһэн иһин оҥорон таһаарарбытыгар уонна ол онно майгынныыр эмиэ бу бэйэбитигэр музейдарга баар туохтарынан оҥорорбутугар эмиэ онно сөптө онно баар били оҕуруону хатаан булбатахпыт холобур араҥас оҕуруону маҕаһыыннарга ол оннук курдук дьүһүннээх оннук размердаах ол иһин бэйэбит оҥорбуппут оннук оҕуруону ыксаан көрдөөн бараммыт булбакка гынан баран бэйэбит эйиги оҥорон турардаахпыт холобур дии Ыҥыыр таххаһаныгар эмиэ ис өттүгэр эмиэ эмиэ уустук элбэх этэ дьэ Элбэх этэ. Материал буларга сүрдээх уустуктардаах буолар. Ол гынан баран тахыахтаах үлэ таххарыгар дьикти баайдык били тиийэн кэлэр. Ыҥырбытыгар буллаҕына выпускникпыт удьурҕай улахан удьурҕай наада эһэ. Оннук удьурҕайы биһи көрдөөн баран булбатыбыт. Арай выпускникпыт ыыппыт биһиэхэ маннык удьурҕай баар биһиэхэ кини хантан эрэ киниэхэҕэ ким эрэ аҕалан биэрбитин биһиэхэ биэрэн. Эмиэ тахсыбыта. Ди барыта били маннык көмөлөһөр курдук да барыта сатанан иһэр буолла ди. Кэлин кэмҥэ тура хытарга холобур элбэх киһи кэтэр буолла ди. Итини курдук хөргүтүллүбүт киэргэллэр тустарынан. Кэпсээтэххэ. Онтон туора ытарҕабытын дьэ бастаан олох өйдөөбөккө өрдөөр хайааппыт дии таһаарбыппыт. Өйдөөбөтөхтөрө. Өйдөөбөтөхтөрө. Оттон били бэйэн кэтэ сылдьаҥҥын дии курдук чугас били бастаан ближайший круг бардаҕа дии Билэр дьоҥҥор. билэр дьоҥҥор. Оттон инник тарҕанан-тарҕанан билигин билбэт да киһиҥ кэлэн уже эйигиттэн туораах ытарҕа. Бүгүн кэтэн олорор ытарҕан дии туорах ытарҕа. Уонна кылдьыыны таһаардыбыт. Кылдьыы, кылдьыыны эмиэ дэлби хакаастыыллар, били маннык эриллибит, эриллибит араастар сөп. Онно ити бастакы начальникпытын хаһан оҥордубут этэй эмиэ олох ыраатта этэ дии. Били күөх маннык оҕуруолардааҕы Оруокка сүдү барда дии. Аха, иитэ. Уонна бу киинэлэр эмиэ көмөлөһөллөр сөп. Киинэлэр таххааһыннарынан ити уопсай улахан экраҥҥа таххан ити тыгыннарбаммыт иһин тахсан, онно көрөннөр, дьон көрөннөр хайыыллар уонна билигин бу Лоокут Ньургуһуҥҥа эмиэ кэтэҕэ сылдьаллар онон эмиэ өйдүүллэр. Аны кылдьын эмиэ араастаах буолар дии холор дии. Айаал Никитин оҕобута дии иккис курс бүтэрэн баран оҕобута холор хаптаҕай кылдьыыны. Верхоянскайтан булуллубут кылдьыыны били туохха археология музейын иһигэр киирэн эмиэ уруһуйдаан били тугун ылбыппыт размерын барытын ылбыппыт Ону оҥорон таһаарбытын бэйэтэ илиитинэн чочуйан, ол онтуката билин хараҕа уоттанан сокровищный сад былыргылар маннык оҥорбуттарай диэн буту хайыны баһы гравировкалаан уот суоҕар бу оҕо энергияланар була көрөттөн биһи өбүгэлэрбит маннык түҥ былыр маннык оҥорбуттар оттон биһи билигин тоҕо маннык хайдылаах олоххо олорон эрэ маннык оҥорбоппут онча кыраһыабай киэргэли тоҕо бии киһи сөҕөр киһи сөҕөр гына олох маннык олох чуолкайдык олох маннык ыраас олоҕо диилээх олох чуолкайдык оҥоһуллубут оҕоһуктар бааллар. Билигин отто туоһахталарбыт, туоһахтабыт улахантан кыратыгар тиийэ били күммүтүн түөспүтүгэр кэтэһэ сылдьарбыт билигин иһин үөһээ таххан эрэ. Былыр олох үөһээ төбөлөрүгэр кэтэһэр тахтар. Ону таһынан онно оҕолорбут бу туохха фольклорга олоҕуран буоллаҕа дии үгэлэрбитигэр, остуоруйаларбытыгар бу олоҕураннар эмиэ бэйэлэрин сөргүтүү таһынан өссө бэйэлэрин бу туохтарын авторскай үлэлэрин оҥороллор, айар үлэлэрин оҥорон таһаараллар. Холобур ити туохха Бэйбэригэн эмээхсин, ити эмиэ ый кыыһа да эмиэ наһаа биллэр туохтар персонажтар диэххэ сөп инньэ олоҕураннар эмиэ үчүгэй баайы бэйэлэрэ айан таһаараллар. Уонна эмиэ сайыҥҥы били сайылык темата. Ол сен бу бэйэбит тулалыыр эйгэбит барыта бэйэбит эйгэбиттэн туохтур булахпыт айан тутан таһаарар булахпыт. Оны кинилэр тугу оҥорон таһааралларый? Ол холобур ол остуоруйалартан Ытарҕа, били туох ожерелье, колье, браслет, Малай пластикаҕа тиийэ. Аха, сувенирдары маннык эмиэ оҥороллор, бэйэлэрэ эмиэ айар курдуктар, образтары маннык остуоруйаҕа эмиэ олоҕороллор, уонна ону таһынан эмиэ бэйэлэрэ эмиэ айан таһаараллар. Хаҥа били туохтары, образтары диэбит курдук. Наһаа интэриэһинэй үлэлэр бааллар. Биирдэ эмит кэлэн көрөөрүҥ Хас диэххэ. биирдии үлэ киһим биир оҕо курдук төрөөн таххар дии. Мен баҕайы хороҕор идеятыгар сылдьаар, чааһа кэллээ таххарыттан. Онно эмиэ материаллартан, иинтэн Онно барытын онно сүбэлээн-амалаан биэрэр Бүтэрэн баран эмиэ халқы холобур оҥороллор. Бүтэрэн баран халқы ол ылыллыбыт хайысхаларынан үлэлии сылдьар выпускниктарбыт холор бааллар. Ити былыргыны сөргүтүүгэ бу училищеҕа билсэн үөрэтэн таххан бараннар билин онон бэйэлэрэ мастерскойарананнар үлэлии-хамныы сылдьар уолаттардаахпыт. Ону таһынан холобур ити быйылгы выставкаҕа ити туох диир балахан остуоруйа, туох диир балахан ити Милена Власова диэн кыыс билин Санкт-Петербурга олорор уонна саха таастарга эмиэ үлэлиир. Онно олорон холобур быйылгы выставкаҕа ити туоҕун оҥорон ыытта, ый кыыһын оҥорон ыытта. Маннык ытархалаах уонна маннык били туох калиялаах наһаа үчүгэй эмиэ остуоруйаҕа олоҕуран оҥорбут оҥоһуллубут киэргэл ханна туох бааты көстөр. Уратытык көстөр. Онтон уустарыйын кытта үлэлэһэҕит дуу? Үлэлэһэн бу. Уустар барыларын кытта үлэлэһэбит. Биһи уустаны үлэлэһэргэ аһаҕастарбыт. Онтон ювелирнай маҕаһыыннары кытта? Фирмалары кытта Хас биирдии билигин фирмаҕа биһи выпускниктарбыт баар диэтэхпитинэ олох ыспат буолар. Туохха производственная практика диэннэхпит сөп. Ол кэлбитин ото эбэһээт фирмаҕа ааһаллар. Иккис, үһүс, төрдүс курска. Утумнааһын уопсайынан биһиэхэ наһаа бар. Били туох ити генетическэй туох буоллаҕа дии биир Память. бэриллэн бара турар. Уус киһи оҕото иһин биир уус буолар диэн курдук ол иһин билин биллэр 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 көстөр фирмаларбыт холобур ити уран саха, оһуор отуун курдуктар холобур училищены бүтэрбит дьоннор. Ол иһин эмиэ били Онтон олор оҕолоро, олор сиэннэрэ династиялар бааллар, кэлэ тураллар. Осиповтар. Осиповтар эмиэ бааллар холоруник. Элбэхтэр Собакиннар, холобур ити курдук худуоһунньуктар туохтара династиялара маннык салҕанан бара турар Амыдаевтар, холобур да инник курдук утумнааһын олус үчүгэй. Ол иһин уонна сахалыы саха тыынын иҥэрэбит диэххэ сөп дии, сахалыы тыынын иҥэрэбит оҕолорбутугар. Уонна Бэл оннооҕор Алтайга кыспыт сахалыы хаҥырым. Алтайтан аһаанаа минэн холобур Алтайдар бүгүҥҥү күҥҥэ холобур ювелирное искусство диэн кинилэргэ олохуох ювелирное дело диэн хайдыбатах бэйэлэрин бэйэлэригэр. Ну хотя кинилэргэ былаана ынырык баай историялаахтар до нашей эры принцесса укоктара археологическай раскопкалар бата Музейдарыгар. Онно онно олоҕуран холобур кинилэр Оннук именно ювелир, ювелирдара суохтар. Ол иһин ол анаа минээн биир кыһы холор үөрэттэри ыыппыттара биһиэхэ. Салаҥа да хаалла. Онон бу бэҕэһээ эрэ көтөн кэлбитэ. Дьиҥинэн бүтэрбитэ икки сыл буолла уонна саха сириттэн барыан баҕарбат. Манна сайдыан баҕарар, манна били Манна үлэлиир. Аһаа, манна үлэлиир, холобур да. Уонна бэйэтин иннигитин уопсайын бу саха сирин кытта сибээстиир. Сорох бу көрөөччүлэр туох диэн ыйыталлара буолуо. Устудьуоннар үлэлэрин дуу, эбэтэр бу эһиги үлэлэргитин киэргэллэри хантан эмит булан ылыахха сөп дуу, атыылаһыахха сөп дуу? Училищеҕа бэйэтигэр элэххитинэ Сакааска оҥорон. Сакааска үлэлиибит. Уонна ити ярмаркаларга кинилэргэ атыыбыт буолааччы, онно мунньан бараммыт диэбиккэ диэри атыылыыбыт. Уонна ити билиҥҥи Сокорович тура быыстапкаттан эмиэ ааспыкка уже открытие кэлбиттэр этэ дьоннор интерестээх дьоннор сөбүлүү көрбүт туохтарын онно туохтууллар ювелир номерин биэрэллэр ювелири бэйэтин да холор көрсүөххүн сөп уонна ону холор атыылыыр балаана атыылаһан ылыахха сөп мастер-класстары уонна оҥоробут баҕаска биир күн мастер-класс оҥорбут дьон бөҕөтө оһортарбыттара дии онно эмиэ манна бу суһуох симэҕин оҥорбуппут холор суһуох симэҕин оҥорууну Уна туора хатар. Уна туора хатар хаһаана Ити эмиэ туох буолар буоллаа дии? Популяризация Оннук. диэн буолар буоллаа дии нууччалыы Мин бииргэ үлэлиир дьонум бараннар оҥостон дьэ үөрэнэ кэлбиттэрэ. Бэйэлэрин илиилэринэн оҥордохторуна өссө үчүгэй буолар буоллаа дии. Дии. Норуокка тарҕатыы буолар буоллаа дии. Биһиги өбүгэлэрбит олус баай киэргэллээх дии, олус баай көрүүлээх даҕаны диэххэ сөп дии, сатабыллаах буолалларын билигин биһиги бу өргөтүллэр киэргэллэртэн араас ити киинэҕэ даҕаны көрдөрөллөртөн билэн олорор буоллахпыт дии. Аа, уопсайынан туох уратыта диэн бу атын омуктартан да, Россия атын омуктартан холобур элбэх баайы туохтаах. Бу уустар Бу тимир уустара биһиэхэ былыргыттан бааллар эбит диэн. Дэ ювелирдэр была иһин биир былыр бу тарханы оҥорор дьоннор, бу кылдьыыны оҥорор дьоннор оннук үчүгэйдик оҥороллор онно уопсайынан били ол бу туохтааны сайдыы уот суоҕар диэбит курдук дии. Ол иһин бу биһиэхэ инник туохпут элбэх баай. Холор атын омуктарга үксүн били вышивка, оҕуруо иһин буоллаҕына дии биһиэхэ именно бу металлическай состава диэн составляющая симэхпитигэр элбэх дии. Онон 19 үйэҕэ уонна олох сайдыбыттар. Олоччу били самый серебряный народ Сибири диэн ааттыахтарыгар диэри олох иннэ-кэннэ бу туга олоччу барыта оннуктук сайда сылдьар бөҕөх. Былыргыга эмиэ маннык бөҕөхтөн хаалан. Бөҕөх да баар, быкылдьыын да баар, ытархан да баар, начальнигын бу бастыҥын да баар. Олус били ту аны бэһэлээх бэһэлэҕэ бары кэтэллэр, аны хастыы да бэһэлэҕэ кэтэллэр, хастыы да тарханы кэтэллэр, эр дьонун эмиэ кэтэллэр, дьахталларын эмиэ кэтэллэр, оҕолор эмиэ кэтэллэр диэн сааһырдахтарын эрэ сааһырдахтарын аайы били аҕайатан иһэллэр диэн буолар. Холобур бу сааһырбыт эмээхсин киһи аҕайатар диэн курдук. Хөргүлтүү үлэтэ иһин биир киһиттэн тутулуктаах буоллаа дии. Онон бу эһиги училищеҕыт баар буолан, бу дьарыктанар эһиги баар буолаҥҥыт бу үлэ өссө хайда туруо, өссө инникитин араас били туох этэй өссө элбэх саҥаттан саҥа өссө элбэх бырайыактар баар буола тураллар ини диэн эрэниэххэйиҥ. Уоннаттан инниктин өссө туох эмэт туох былааннардаахытый? Олор бырайыак иҥин өттүгэр. Быйыл оттон быйыл олоҥхо аһа болохтаах Чаммаҕа. Ол онно бэлэмнэнэбит. Онно улаана Аммалар туох диэн Носов уруһуйдарынан Носов уруһуйдарынан сөргүтүү оҥорор сылдьаллар. Онно киэргэллээх иһин кыргыттар симэхтээх кыргыттар иһин бааллар аҕай холобур. Ол онно мүөлэлэһиэхтээхпит. Онно тэрээһини өссө элбэх. Буллууттар хаҥа хаҥа эмиэ тахсаары сылдьаллар. Оны эмиэ онтон норуокка киэҥник тарҕатар былааннаахпыт. Бу бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар биһи олус махтанабыт. Уонна ити эппитим курдук эһиэхэ өссө да үрдүк ситиһиилэри уонна устудьуоннаргытыгар өссө элбэх иэйиилэри, айар үлэлэри баҕарыахпытын баҕарабыт. Уоннаттан инниктин өссө даҕаны билсэн, көрсөн үлэлэһэр үлэлэһэр инибит диэн этэбит. Күндү доҕоттор, эһиги бүгүҥҥү биэриини сэргээбит, интэриэһиргээбит буоллахытына биһиги телеграм-канал буларбытыгар киирэҥҥит, QR-кодунан киирэн бэйэҕит санааларгытын хоруйуоххутун сөп, биһиги ыалдьыттарбытыгар тоҕо эмэ боппуруостаах буоллахытына онно биэриэххитин сөп, биһи тиэрдиэхпит эһиэхэ. Оннуттан бүгүҥҥү биэриибит манан түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри.